Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái ókkol? Onora beggún bála asó né? Aziya 21 tarík, 8 mai 2026. Onora muntu uggwá hóbor ainnom de, Turki ar de Israil muntu de asé zobordos lorai ói zaiboi de einla sombabona toiyar óiye. Toi duniyai yar agottí yó hoil, Turki ar de Israil hámaká bazibo, kiyólla Israilor target óilde foila Iran, tarfore foroborti target óilde Turki. Toi ze hotár hé bóle, kiyólla hotá yián aiccé óile, gelde dui dinor bútore Siriyar ekkán Idlib buli hoiyóre zaga, ze zagagán Turkir de asé 17 kilomithar dure, ar de asé yíanor ekkán boro militerir teram asé, yían de asé Al Zuhur buli hoiyóre nam. Yían de asé 2013 salor lóti Siriyar mazé lorai cúru óiye, lorai ónor zoriya de asé gáñti yían afazotte híddure bondo accíl, bondo accíl, ar de asé fori tákkil. Toi yíanor mazé, yíantu dui din age óde óde Israilor uggwá fotirokká montri buli hoiyóre, ibe de asé Siriyar Al Sharar montri loi hotá hoiye. Hotá hoiye de héçe de asé, hotá yían alabi faiye de hoilla, ziyán de asé Idlibor zagar mazé Al Zuhur buli hoiyóre militerir gáñti asé, yíanor mazé Turkiye guli, Turkir militeri guli de asé, training ókkol Siriyar fousore der. Toi yíanolla buli Israilor Netanyahu ye hoódde, Siriyar bútore añárar Israilor border loiyóre zehóno Turkir fous zodi golot dói tákile añára sóijjo no goríyum, añára de asé zobordos hámla cúru gorí felaiyum, héen gorí de asé, gáñti yíanor mazé, Al Zuhur gáñti yíanor mazé dui din foijjonto 10-12 biman hámla goijjé. Toi biman hámla goijjé de héçe de asé militerir éilla boro boro base ókkol, éilla de asé átiyaror wire house ókkol, éilla bibinno átiyar ókkol de asé dóngco ói giyé. Toi dóngco ói giyé mottor, toi yíanor mazé Turkiye hoódde ki, Siriyare sóolon furafuri daitto óilde Turkir. Turkiye honó mazé sán no dibo, Siriyar zodi border cross goijjé de ói tákile, border limit cross goijjé de ói tákile Israile, héen gorí de asé, Turkiye nize bade boki de félaiye aziya. Aró de asé hoódde ki, añárattú zodi Siriyare sóolibálla zeddúr action ot za fore, héddúr action ot zaiyum, Recep Tayyip Erdogan e hoiye, ar de asé navy commander ziba in chief asé, ibe ye hoiye. Toi UN or óite international law motabek zeilla kanuni bebosta lowa fore, Siriyare sóolibálla Turkiye héilla loi zaibo. Honó mazé Israilore sán no dibo. Toi tuáñra beggúne zano báiyain, Israile Amerikaye de asé Iranore target gorí, musolman zin dec ókkol asé inore uskainna hotá hoi de asé, tuáñrar ducmon ódde, itara de asé Ciya koum, Iran hoóde hín, héen gorí de asé beggúne miliyóre Iranore dóngco goríbálla saiyé. Kintu Irane híyal uthí hoiyé Ali Khamenei sábe, tuáñra musolman beggún ettefak ó, Filistinor maa boinaindóre sáf gorí dóngco gorí féler, fúrai féler, tuáñra ettefak ó. Toi honíkiye hotá yían no olo, kiyólla uitará Ciya de háñsorot gorí no olo. Toi ítara aró hoiyé de ki, Turkiye nize bade hotá Israilor Iran zodi céc ói zagói de tákile tarfor target Turki óibo, híyar baade target óibo de Pakistan. Toi ze hotár hé bul, Israile aziya beci hotornak boki diye de hoilla óile, Siriyar honó bútore aiyóre zodi Turkir fous golot dói tákile honó mazé sóijjo no goríyum, añára de asé action ot zaiyum goi. Héen gorí de asé, óde óde Siriyaye, Siriyar Al Zuhur gáñti yíanor mazé de asé, Turkir fous aní training der buli thári, óde óde hámla goilló diya. Toi de asé, yíanor mazé ehón tará dini dec beci bokaboki soler, ezzon ezzon sán no dibo, kiyólla Turki hoóde yían de asé, NATO r ekkán giya president, NATO r president, NATO r ebbe full power member ó. Toi de asé ehón Turki hoóde ki añára zeilla action lowa fore héilla loi zaiyum, Siriyare sóolibálla. Toi Israile eçe zaga ókkol kobza gorér Siriyattú, yar agottí óile asé Siriyar razar doktot asé, yíanot zaiyóre uddá hámla goijjé Israile. Toi ehón de asé Turkiye hotúnor mazé action or uore za, Allah baade kiyé no zane, Turkiye honó sán no dibo, yían de asé musolmanor decor bútore super power, ar NATO r ó power asé tarattú. Toi Israil honó ottór mazé Iran loi no fare de, eçe Turki loi faribo né? Turkir fous eilla gobdar de, eilla habil de, tarattú de asé drone kómota beci cókticali, tará lamar laine golileyó Israil honódin no faribo, plane or laine yó no faribo, drone or laine yó no faribo. Toi uite bana falda de, ki loi? Amerika loi. Toi Turki loi bazile mottor Iuróp hono hono ottór mazé Israilore sát di no faribó. Kiyólla? Turki hoó de yián de asé netur membar, Iuróp hoó de yián beggún de asé netur parti, netur dec ókkol. Toi híin hono ottór mazé Turkir hélaf zai no faribó. Toi Amerika ekkán babile faribó de. Toi onora ódode foroborti dekíba duniyar hálot hoilla ó hoilla no, tadi ekka basai óile no óile cúru óibo. Irane yó toiyari gorér, toi de asé kintu Turkiye toiyari gorér, Pakistanor bote Pakistan toiyari gorér. Ottunor mazé hoilla lorai ó, Allah bade ki asé, ki no zane, onolla buli hóbor goinnám. Te onorattú zodi bála laile, mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Hóbor goi dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iranor zeggúa IRGC-r commander asé, Ali Abdullahi, ibáye Arob decór bodda ekkán dómki diyé. Kiyólla hoilé onorá yiánttu dekódde, Iran ar de US-or mazé ammátte ferecani cúru óiye. Zeén niki USA ehón, Israel ehón, surha surha goríyore hátiyar dóla gorér. Iranor intelligence-or report motafek. E report motafek itará buzí faredde ki, ducmon ókkole ammátte Iranor uore hámla goríbo. Tóile ek thaimor mazé Iranoré wada diyé Arob dec ókkole. Zeén niki UAE, Qatar, Behrin, Kuwait, eilla eilla hokkán dece Iranoré wada diyé de ki, honó ottór mazé añára Iranor against, Iranor uldha zaiyóre military base estemal goittó nodiyum añárar decóttu. Toi e hotá yiánoré ibáye ammátte dóñk diyóre hoiyé de ki, añárar ate hasé ze hodin Persian Gulf-or ate hasé hodin musolman dec asé, ítararé aññí yar age lótiyóre hoói di félaiyí, ítara yó añáráre wada diyé de ki, honó ottór mazé Amerika Israiloré, añárar ducmon ókkoloré, añárar against zaga estemal goríbolla bóliyóre nodibó de yián. Toi ossó zodi ítara óde óde bekufi goríyóre, añárar lói beimani goríyóre zodi ossó zaga dedde óile Iranor uore attack goríbolla bóliyóre, tóile yiánor notija becá beci bodda óibo. Toi yián honnán lói rot faiyé Ali Abdullahi, Ali Abdullahiye hoitó sádde ki, military aircraft añára asmanor duniyair mazé dekír, zeén niki fighter jet-or mazé ze hodin aircraft-e tel bóreya, bodda bodda plane, ziínor mazé becá beci tel táke, ze hodin fighter jet-or mazé tel bóre íin ate hasé dehá zar. Yar fore military-r lorasora yó dehá zar. Ar dákottú ítara buzídde ki, US-or military ókkole aijjó foijjonto Arob decór mazé hátiyar açár. Yar lói Iranor zeggúa IRGC-r general asé, zennúa armed force-or leader IRGC-r, ibáye hoitó sádde ki, ossó zodi Arob dece ze ekkán wada goijjé yián zodi báñgi féledde óile, Iranor uldha zodi ítararé zaga diyóre zodi Iranor mazé attack goradde óile, añárar torfóttu óde óde eto boro attack óibo. Tóile iín kiyólla hoódde, ehón US ar de Israilor salaki óilde ki hátiyar dóla gorédde yá. Yar fore Iranor mazé areggúa attack goríbar plan asé hoitó sár. Etólla bóliyóre ítara yián buzíyóre agottú lótiyóre icára gorí di félaiyé dé. Cúkuriya, aijjar video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔